Bon dia pueblo di Dios, awor nos tin falta 2 minuut pa mitar di 6 or di mainta y nos ta aki pa nos por realisa nos ultimo oracion di madruga di oracion. Cu siguransa nos ta bay finalisa e madruga di oracion awor aki, cu confiansa cu nos Dios ta grandi y El a contesta nos, E ta duna nos e contesta. Abo cu ta scucha mi, abo cu ta participa di oracion aki, alegra bo curason pasobra hunto cu nos, hunto cu bo, ta un Dios poderoso, cu nos no por compara cu nada. Nada ta mas poderoso cu nos Dios. Anto, mi kier finalisa e di tres oracion di madruga aki cu e book di profeta Isaías, capitulo 40, Isaías 40, versiculo 25. Isaías 40, versiculo 25. Cu ken anto bo kier compara mi? Of ken ta mi igual? Esun Santo ta bisa. Hisa bo wowo, wak ariba y mira ta ken a crea e streanan aki. Esun cu ta guia nan ehercito segun nan cantidad. Ta E ta yama nan tur na nan nomber pa motibo di grandesa di su forsa y su poder. Ningun di nan no ta falta. Pero e pregunta ta, cu ken anto bo kier compara mi, ta bisa Dios, of ken ta mi igual? Anto, nos no por compara nos Dios, criador di cielo y tera, cu nada. No tin problema, no tin dificultad, no tin ningun situacion cu ta nos dilanti cu ta mas grandi cu nos Dios. Anto Dios ta puntra mi, Dios ta puntra bo, cu ken anto bo kier compara Dios? Dios tin poder, tin capacidad y forsa pa resolve cualkier problema. No tin ningun problema cu nos por bisa: "Ah, e problema aki ta mas dificil mes." No, bo nunca por pone problema di mesmo tamaño di Dios. Dios ta superior na tur cos. P'esey nos tin siguransa y alegria cu e victoria ta di nos. Amen? Ban papia cu Dios. Oh Dios incomparabel, mi no por compara cu nada. Den bo man tin forsa y poder y control. P'esey mi kier yama bo danki un biaha mas. Mi tin sigur cu e victoria, mi Señor ta cu nos. Mi tata contra e enfermedad. No tin enfermedad mas grandi cu Señor. No tin, mi tata, problema. No ta importa e problema, si ta na cas, na famia spiritual, problema financiero, problema di salud, nada. Mi Señor ta mas poderoso cu nos Dios. Anto, mi Señor, mi ta pidiendo awor, yuda mi pueblo, yuda mi tata, cada persona, mi Señor, cu ta bini na bo cas, pa persevera, pa lucha, hende cu ta bini, mi Señor, pa busca sanidad, hende cu ta bini pa busca liberacion y transformacion di nan bida, nan curason, nan mente. Asina, mi tata, bo poder, bo forsa yega na nan tur pa libera nan, pa transforma nan, pa cura. Mi Señor, toca e curpa di persona cu ta malo, cu ta carga un enfermedad, cu e remedi nan, y do doctor nan no por haci nada. Bo tin poder, mi tata, pa cura. Anto cura nan, Señor. Kita, limpia nan curpa, for di halto di cabes te na planta di pia, libera nan, limpia nan bida. Oh Dios, esnan cu ta lucha contra un problema di vicio. Bisio di su mes, tambe e bisio di un yu hòmber, di un famia, trese liberashon. Ó Dios, reprendé tur e forsanan di Satanas i prinsipadonan ku ta obrá riba e isla di Boneiru. Ó Dios, manda angelnan i un ehérsito fuerte di angelnan pa reprendé e obra di Satanas. Bendishoná kada persona ku djaluna anochi Tabata aki, Señor, perseverá. Nan a tresé petishon, Señor, i ta aki e debenan di kada persona. Tresé vitória, tresé kontesta. Tambe mi ta pidi Bo pa fortalesé mi, Señor, e mana di kada persona ku ta partisipá di e kampaña di Israel. Tresé na Boneiru, Señor, vitória. E pais aki mester mi Tata di liberacion, di sanidad, mester tin un encuentro y experiencia cu Señor. Oh Dios, mi ta entrega nos di tres oracion den bo man. Señor, diadomingo e altar aki lo bira e lugar di encuentro di un pueblo di fe cu un Dios poderoso. O Dios, danki pa e oportunidad aki. Bendiciona e dia djawe y bendiciona bo pueblo. Den nomber di Tata, Yu y Spiritu Santo. Amen. Danki Jesus. Nos no por compara Dios cu niun hende. Anto ricibi di parti di e Dios di Abraham, di Isaac y di Jacob e forsa cu bo mester pa sigui dilanti i triunfá. Un bon dia, un bon dia djamars, un mainta bendishoná, hisa bo kara na laira i kere ku Dios ta ku bo.